Yopv 441 wuov pin 2 zaang. Yopv dau E^li^fatv. Yopv gorngv ninh nyei doic bun ninh haiz jaa kouv. 16 zaang da'yietv yiemc. Yopv ziouc dau. Naaiv nyungc waac yie haiz camv haic aqv. Meih mbuo dauh dauh oix orn hnyouv mv baac meih mbuo bun mienh jaa nzauh. Da'faam yiemc. Meih maiv dingh maiv hitv nyei gorngv waac maiv haih jomc fai? Maaih haaix nyungc cuoqv zuqc meih dau waac? Da'feix yiemc. Se gorngv meih mbuo caux yie tiuv dorngx yiem, yie mv baac haih gorngv hnangv meih mbuo nor. Yie haiz mborqv jienv yietc kang jiex yietc kang nyei waac gorngv meih mbuo, aengx borqv dorng jienv meih mbuo hungx huangx m'nqorngv. Mv baac yie haiz longc yie nyei nzuih ceix meih mbuo henv jiez daaih. Yie nyei nzuih meix yaac oix orn meih mbuo nyei youh nzauh. Yopv gox gorngv Tin-Hungh zoux doqc bun ninh. Da'luoqc yiemc. Maiv gunv yie gorngv waac, yie mun nyei jauv maiv sienc. Se gorngv yie nyienz jienv maiv gorngv, yie mun nyei dorngx maiv haih gauh longx. Tin-Hungh aah! Ih zanc meih zungv bun yie kuonx kouv. Meih bun yie nyei biauv zong mienh zuqc baaic nzengc. Meih bun yie soqv jaic nzengc. Yie ndongc naaiv jaic ziouc zoux zorng-zengx gox yie. Tin-Hungh qiex jiez jienv betv yie yaac nzorng yie, dorng jienv yie ngaatc nyaah. Yie nyei win-wangv nyapc m'zing mangc yie. Ninh mbuo morngx nzuih bun yie. Ninh mbuo mbaix yie nyei hmien huotv yie. Ninh mbuo gapv zunv daaih oix zoux bun yie. Tin-Hungh zorqv yie jiu bun orqv mienh yaac zoi yie yiem mienh waaic mienh nyei buoz-ndiev. Yie kuh yiem nyei ziangh hoc ninh zorqv yie wuov wuotv nauv. Ninh nanv jienv yie nyei jaang, guaengx yie muonc nzengc. Ninh zorqv yie zoux ninh nyei mbaeqc. 13 yiemc. Ninh nyei buonv juang-zinx mienh weih jienv yie. Ninh buonv tong yie nyei nyutc zeiv yaac maiv korv-lienh, yaac dox yie nyei nziaamv, yie nyei daamv cuotv njiec ndau. Naaiv daamv oc. Njiec ndau. 14 yiemc. Ninh mborqv yie yietc nzunc jiex yietc nzunc. Ninh tiux daaih mborqv hnangv mborqv jaax henv nyei baeng. 15 yiemc. Ninh lunh la'maah dieh-cou naetv jienv yie nyei ndopv. Yie suei nzengc ziouc bueix jienv nie-mbung. 16 yiemc. Weic zuqc yie nyiemv hmien siqv nzengc, m'zing ndopv yaac hmuangx. 17 yiemc. Maiv gunv yie nyei buoz maiv zoux haaix nyungc doqc, yie daux gaux nyei waac yaac cing-nzengc. Yopv maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh, tin-dorngh daaih maaih dauh tengx ninh zoux zorng-zengx. 18 yiemc. Ndau aah! Maiv dungx buang yie nyei nziaamv. Maiv dungx bun yie heuc nyei qiex maaih dorngx hitv. 19 yiemc. Ih zanc maaih dauh yiem tin-dorngh tengx yie zoux zorng-zengx, beu yie wuov dauh yiem hlang nyei dorngx. 20. Yie nyei loz-gaeng doic huotv yie. Yie nyei m'zing liouc wuom-mueic bun Tin-Hungh. 21. Tov bun ninh tengx mienh jouh Tin-Hungh hnangv mienh tengx ninh nyei loz-gaeng doic jouh nor. 22. Weic zuqc aengx jiex liuz i ziex hnyangx, yie ziouc gan maiv nzuonx nyei jauv mingh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo, longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ, se Tin-Hungh oix ceix longx nyei fuqv bun mbuo nyei biauv buangv nzengc oc.